Mejuah-juah, syalom man banta kerina, bage pe man bandu kerina Mamre runggun Jambi enda, si benaken kerna PA Mamrenta i bas minggu enda, e makana i bas benakenca enda rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 286, siendeken kari bait si pertama ras si peduaken. I bas benaken PA Mamre ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, lalap ikataken kami bujur Tuhan i bas pengarah-ngarahNdu, e makana i bas wari enda pe ibenaken kami kerna PA Mamre i bas minggu enda. Ipasu-pasu Tuhan kerina persiapen si enggo ilakoken, terlebih pe Tuhan kerina Mamre i bas dalam rangka ngelaksanaken PA enda pe. Tetap pasu-pasu Tuhan gelahna banci min Tuhan, aminna kami bas paksa genduari enda dalam keadaan kidauhen pe, tapi tetap kami persadaken Tuhan i teruh perkuah ate Tuhan saja. Ibenaken kami kerna PA Mamre kami Tuhan, i bas awalna seh pendungina pe Kam tetap si erdahin ku tengah-tengah kegeluhen kami. Gelahna banci pe Tuhan arah PA Mamre enda, banci datken kami sada makna si tuhu-tuhu i bas kami ngoge janah pe i bas megiken kerna kataNdu i bas wari enda. Enda pertoton kami Tuhan, sebabna reh kami erkelangken AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami manusia. Amin. E makana selanjutna mari ras ka kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 290, enda kari siendeken bait si pertama ras si peduaken. Ogenta i bas berngi enda ibuat i bas 2 Raja-Raja 2 ayat 1 seh ku bas ayat 14. Elia iangkat ku Surga. Seh paksana Elia iangkat Tuhan ku Surga i bas angin kaba-kaba si megegeh. Sanga si e Elia ras Elisa perdalanen i Gilgal nari. I tengah dalan nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sabap aku isuruh Tuhan ku Betel." Tapi ngaloi Elisa, "Ersumpah aku, erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, la ateku nadingken kam." Erkiteken si e, ras ia terus ku Betel. Sada terpuk nabi-nabi i Betel reh njumpai Elisa. Jenari isungkunina nabi-nabi e, ia nina, "Itehndu kang maka ibuat Tuhan atena tuanndu sendah i bas kam nari?" "Kueteh," nina Elisa njabapsa. Tapi la padah icakapken kerna si e. Jenari nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sabap isuruh Tuhan aku lawes ku Jeriho." Tapi ngaloi Elisa nina, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu maka ndigan pe la aku nggit nadingken kam." Erkiteken si e iteruskenna duana perdalanenna ku Jeriko. Sada terpuk nabi-nabi i Jeriko reh njumpai Elisa, jenari isungkunna ia nina, "Itehndu kang maka ibuat Tuhan atena tuanndu sendah i bas kam nari?" "Kueteh," nina Elisa njabapsa. Tapi la pedah icakapken kerna si e. Kenca bage nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sabap isuruh Tuhan aku lawes ku Lau Jordan." Tapi erjabap Elisa nina, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, la ateku nadingken kam." Erkiteken si e ras ia lawes. Janah 50 kalak nabi ngikutken ia ku Lau Jordan. Ngadi Elia ras Elisa i tepi lau e. Janah nabi si 50 kalak e tedis la ndauhsa i je nari. Kenca bage itangtangi Elia jubahna, igulungna, ipekpekkenna lau e alu jubahna e, minter erbelah. E maka ngepar ia ras Elisa i babo taneh kerah. Kenca seh i lepar nina Elia man Elisa, "Turiken man bangku, kai atendu kubahan man bandu ope aku iangkat i bas kam nari. Bereken bangku sada bagin kuasandu, gelah banci aku nggantiken kam," nina Elisa njabapsa. "Mesera kal nehkenca pemindondu e," nina Elia ngaloi. "Tapi banci ialokenndu e, adi idahndu kari aku sanga aku ibuat i bas kam nari. Adi la idahndu aku, la banci ialokenndu." Ercakap-cakap ia duana janahna erdalan. Rempet reh sada gereta perang ernala bagi api, irintak kuda si ernala-nala bagi api. Mentas arah kelang-kelang Elia ras Elisa. I je me Elia iangkat ku Surga alu angin kaba-kaba si megegeh. Asum Elisa ngidahsa, nderkuh ia ngelebuh Elia nina, "O bapangku, bapangku, pengawal Israel si mbisa!" Jenari lanai enggo idahna Elia. Erkiteken ceda atena icaingkenna Elisa bajuna, kenca bage ibuatna jubah Elia si naktak ndai i bas ia nari mulih ia, jenari tedis ia i tepi Lau Jordan. Ipekpek Elisa lau e alu jubah Elia ndai, janah nina, "I ja kin Tuhan Dibata Elia?" Kenca bage ipekpekna ka, e maka erbelah lau e, jenari erdalan ia ngepar. Si barenda sehna ogenta. Ya, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Mamre. Shalom. Shalom. Ya, jadi renungenta i bas wari si sendah, 2 Raja-Raja 2 ayat 1 seh ayat 14, Adina garis belinna kerna periodisasi kepemimpinan. Jadi tema kepemimpinan si erumputen adalah ana la kita keberatan, mungkin kepemimpinan yang berkelanjutan lah ya, mungkin e me bahasana ya. Jadi, kekelengen Tuhan, sitik ateku kujelasken lebe, ope denga kita diskusi, kin kari masuken ka pe arah diskusi i jenda. Arah 2 Raja-Raja 2, ras konteks kita, konteks periodisasi, ternyata i bas kepemimpinan, subuk kepemimpinan sekuler, bage pe kepemimpinan i bas gereja. Ketika ada kepemimpinan, ternyata lit nge like and dislike ya, tentuna ya. Suka dengan yang tidak suka. Tetapi terlepas dari suka atau tidak suka, ternyata melalui renungenta i bas wari si sendah, ula kenca uga pe jilena kepemimpinan seseorang, ternyata lit batasna. Ada batas periodisasinya. Nah, jadi banci si idah i bas renungenta. Ana si negatifken pe banci ka nge, dikune lit ka pe kepemimpinan si la sikap, e pe tentuna lit ka nge enda batasna. Nah, jadi puji Tuhan, adina i bas renungenta i jenda ternyata kepemimpinan yang sangat baik, ras model kepemimpinan si itawarken man banta i bas wari sendah, uga peralihen kepemimpinan Elia ku Elisa, enda secara alkitabiah, si kuakap perlu si buat kari piga-piga cataten berkaitan dengan kepemimpinan, ntah sampai periodisasi kepemimpinan i tengah-tengah gerejanta. I bas tahun 2020, enda pe tentuna periodisasi kepemimpinan, Moria ada mupelnya, Mamre enda pe mupel, tentunya ada pergantian kepengurusan i je. Jadi, salah sada si perlu si persiapken, e me bahan PA-nta i bas wari si sendah enda. Nge, jadi, sangat manis kal hubungan antara Elia ras Elisa. Walaupun Elisa si tuhuna enggo meteh bahwa estafet kepemimpinan seh man bana. Mungkin si peduaken, Elia pe tehna nge bahwa estafet kepemimpinan e enggo rujung i bas ia. Jadi, tapi keadaan ntah sampai periodisasi e la erbahanca Elia ras Elisa erjengil. Justru Elia sungguh-sungguh mempersiapkan Elisa sebagai penerima estafet kepemimpinan. Iya, i jenda. Satu hal ateku si kutekanken kal man banta i bas wari si sendah, si perlu kal iidah dalam rangka periodisasi kepemimpinan i bas gerejanta, kai si ikataken oleh Elisa. Lit telu kali ikataken Elisa nandangi Elia, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu." Ternyata telu kali enda ikataken. Alu bage, kai ateku ngatakenca man banta? Ketika Elia menerima tugas, subuk i bas Elia nari pe, bage pe mungkin tugas-tugas yang lain, Elia, maaf, Elisa memposisikan Dibata jadi si mada dahin. Dalam arti, Elisa erdahin guna Tuhan. Ras, jadi kang dikatakenna i jenda, kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu. Nah, ternyata Elisa sebagai, dalam tanda kutip, suruh-suruhen Elia, dalam tanda kutip suruh-suruhen Elia, ketika Elisa menjalankan tugas, walaupun dia dalam tanda kutip sebagai suruh-suruhen Elia, ternyata palasna e me kepatuhen man Tuhan. Nah, kepatuhen man Tuhan si peduaken kepatuhen man Elia sendiri. Jadi, kepatuhen man Tuhan e kuakap si jadi cataten man banta, renungenta e me, pemimpin arus menetapkan Dibata jadi si mada dahin. Enda ia catatan penting kuakap man banta si sangana berjalan denga periodisasinta, bage pe si mungkin kari ngaloken dahin si mbaru. Pemimpin harus menempatkan Dibata jadi si mada dahin. Adina e enggo tagangi, alu bage, ketika terjadi periodisasi pe, kuakap lanai masalah. Sebab rikutken sistem gerejanta pe, sistem gereja yang memiliki periodisasi, alu bage tentuna labo banci terus menerus kita sebagai pemimpin i tengah-tengah gerejanta. Si peduaken kai ateku si kupeseh man banta, arah kai si ilakoken Elia nandangi Elisa. Kesadaran Elia bahwa kepemimpinenna akan berujung, e makana ia mengkader Elisa. Tentuna Elia mengkader Elisa dengan membawa Elisa ke mana pun dia pergi, enda pe dalam rangka kaderisasi, memberi tanggung jawab nandangi Elisa, bage pe mempercayai Elisa i bas dahin e. Jadi, enda pe menjadi catatan si peduaken man banta. Tugas pemimpin e me ngelitken kaderisasi. Dan kemungkinan, adina sepakat kita, aku ngatakenca pemimpin yang berhasil adalah ketika pemimpin sudah mempersiapkan penggantinya. Ai pemimpin yang berhasil sudah mempersiapkan penggantinya. Oke. Si peteluken, si banci sidat kari i bas kasus Elia ras Elisa enda. Ternyata lit hubungen antara Elia ras Elisa. Elia e me pemimpin si sebelumna, Elisa e me pemimpin si ngumputi kepemimpinen, bage me adina si ikutken tema enda kepemimpinen si erumputen. Jadi, si ngendesken dahin ras si ngaloken dahin secara manusia, Elia ras Elisa tetap memiliki hubungan si sangat-sangat baik sampai Elia terangkat ku surga. Jadi, tentuna adina i bas gerejanta, labo kari lit enda terangkat ku surga. Jadi, kepemimpinen Mamre sampai periode 2020, bage kari enggo berujung kepemimpinenna, la banci la harus kepeken menjaga hubungan si mehuli ras kepemimpinan selanjutnya. Bage pe kepemimpinan selanjutnya harus saling menghargai kepemimpinan yang sebelumnya. Dalam enda kuakap si telu hal banci siidah i bas renungenta PA Mamrenta i bas wari si sendah enda. Kulihi sekali nari, pemimpin arus menempatken Dibata jadi si mada dahin. E ia si pemena. Si peduaken, tugas pemimpin e me mengkader ataupun mempersiapken penggantina. Sebab labo mungkin kita terus i je si erdahin. Ras si peteluken, lit hubungen si mehuli antara si ngendesken dahin ataupun, ya, si sebelumna ras si ngaloken dahin. Enda ndai siidah arah hubungen Elia ras Elisa. Jadi, kekelengen Tuhan, dikune kai si ilakoken Elia ras Elisa enda silakoken i tengah-tengah gerejanta, la saja ngenca persekutuan kategorial, la saja ngenca bas Mamre Moria, tetapi mungkin saja i bas pertua, diaken, bage pe tahun enda sada nari kepeken ada periodisasi ya, periodisasi Moderamen, bage pe periodisasi BPMK, Badan Pengurus Pekerja Klasis kan, BPMK, Badan Pekerja Majelis Klasis. Jadi, adina e sipake, saya pikir la lit masalah. Nah, la lit masalah sisadari bahwa kepemimpinan kita memiliki periode, ras sada tanggung jawabta memang harus mengkader ise kin si harusna melanjutkan. Nah, jadi adina menurut, ya, pengalamanku, situhuna tugas pemimpin dalam rangka mengkader, kita tidak boleh mengkader hanya satu orang. Jadi kita mengkader banyak orang, dan siapa yang menonjol, itulah nanti yang dalam tanda kutip melanjutkan kepemimpinan kita. Nah, jadi bage me kuakap kekelengen Tuhan, mari sipegedang kari bas diskusi enda jadi catatan-catatan i bas renungenta kepemimpinan si erumputen. Bujur. Oke. Melala bujur sikataken man panditanta, si enggo mereken penjelasen man banta kerna PA Mamrenta i bas wari si sendah. Jadi, sope denga siterusken ku bas penungkunen, lit penungkunenta lit bas diskusinta dua, lit penungkunen kami tambahi sada, emkap, engkai maka ibabai Elia si Elisa ndalani empat ingan, emkap, Gilgal, Betel, Jeriho, ras Lau Jordan. Ya. Ya. Kuakap, Vikarista banci menjelaskan lebih. Ya, jadi tetap kembali kepada enda makna daripada kaderisasi, ya. Jadi artinya adalah seorang pemimpin, calon pemimpin yang baru itu juga harus, ya, ietehna kin kerna sejarah, ya, sejarah ataupun histori keadaan bangsa Israel sebelum masuk ku bas taneh si enggo ijanjiken Tuhan. Refleksina bagenda, ya, aku mis kuinget, adi aku, setiap kami ku kuta, ibaba bapak kami bage ku kuta, ku Lokersik gelarna, i kuta kami da kam. Bapa pasti i bas perdalanen nandangi seh ku kuta kami e, Lokersik, pasti iturikenna i bas piga-piga ingan, pasti iturikenna. Aku mbarenda doko nak, i jenda aku mbarenda ngangkat lau, nina. Aku mbarenda, i jenda mbarenda aku itadingken abangmu, patua mbarenda, nina. Jadi, aku kepeken menyadarinya adalah, kai nge maksud bapa enda nceritaken si e bage. Jadi, si kutangkap adalah janah pe si kupakeken i bas penungkunenta i bas bahan PA Mamre enda kepeken lit maksud tertentu, ya, i bas dalam rangka mempersiapkan calon pemimpin. Adi bapa da kam, pasti calon pemimpin si mbaru adalah anakna, me bage dage. Pasti menceritakan hal-hal sejarah man anakna, gelahna sejarah yang terjadi dalam kehidupan seorang bapa harus ieteh anakna e. Bage me ka kuakap ia, i bas perdalanen, i bas penungkunen e tandai, engkai makana ibabai ku bas Gilgal, ya, ku Betel, Jeriko, ras Lau Jordan. Jadi empat ingan enda merupakan adalah ingan yang sangat bersejarah, ya, man bangsa Israel i bas perdalanenna, labo man bangsa Israel ngenca, ku bas Bapa Abraham pe, ya, enda merupakan daerah yang, ingan-ingan yang bersejarah man bana. Makana enda merupakan daerah yang bersejarah. Jadi enda kuakap menjadi salah satu contoh cara pengkaderisasi gelahna i bas calon pemimpin yang baru e pe, gelahna ietehna mungkin sejarah. Jadi enda kuakap ia sitik, mungkin lit ka penambahan i bas kam nari mungkin, Pak, ntah pendeta nari mungkin i bas penungkunen kerna enda ndai. Banci ndak si nungkun e lit jawabanna bas ia. Kam lebe pendeta. Ya, benarlah. Jadi bahwa Gilgal, Betel, Jordan, sana ada kai? Jeriko. Jeriko. Ini tempat-tempat bersejarah man bangsa Israel. I ja Dibata ncidahken kuasana. Nah, jadi i ja Dibata ncidahken kuasana, alu bage, benar bahwa Elia mempersiapken Elisa segelahna banci ngidah kuasa Tuhan. Nah, jadi kuakap contoh-contoh ndai secara bas aplikatifna ndai enggo jelasken Vikaris. Wah, tah lit dengan detail turiken. Ya, bujur pendeta, kuakap enggo pas kerina. Oke. Ya, oke. Ya, siterusken diskusinta si pemena. Turikenlah kuga cara si ilakoken Elia lako mpersiapken Elisa selaku penggantina. Mari kita jawab seh. Garis. Aku. Jadi penungkunen nomor sada i bas bukunta, turiken kuga cara Elia, ya. lako mempersiapken Elisa. Karena sepanjang teks renungenta, ijumpai kami i jenda bas ayat 9, ya. I bas ayat 9, bas Alkitabta, pustakanta, kenca seh i lepar nina Elia man Elisa, "Turiken man bangku, kai atendu kubahan man bandu, ope aku iangkat i bas kam nari. Maka bereken bangku sada bagin kuasandu, gelah banci aku nggantiken kam," nina Elisa njawabsa. Jadi, alu bage, cara Elia i bas mempersiapken Elisa, si idah kami bas teks enda, e me mereken kuasa. Tapi lit istimewa i je. Kuasa si ibereken Elia, labo situhuna kuasana, tetapi kuasa Dibata. Dengan syarat bahwa Elisa harus ada ketika Elia terangkat ke sorga. Me syaratna. Jadi, alu bage, kuasa si ibereken Elia, e me kuasa Dibata. Secara bahasa manusiana, banci saja si bahan secara aplikatifna bahwa Elia memberi semangat, ya, memberi semangat kepada Elisa. Dengan pertanyaan, "Kai atendu kubahan man bandu?" Nah, jadi memberikan semangat deh. Di balik semangat, aku tetap lit bas aku catatan bahwa Elia mempercayai Elisa. Kuakap si banci itambahi kami i bas diskusi. Mungkin di arah Vikaris, silakan. Tambahin, Pak. Enggo seri lah, Pendeta. Enggo seri, enggo seri. Bujur ya. Oke, bujur ya. Oke, kari kasih kembangken. Ya, seterusken ku bas diskusinta si terakhir. Cara rukur si uga nge iakapndu si mehulina arus lit i bas pusuhta, gelah banci terjadi kepemimpinen si erumputen ntah pe berkelanjuten. Benendu lebe, Vikaris. Ya, enda pribadi kok ini enda, Pak. Moderator pe kari jawab ya. Oh, enda pribadi ini pasti berbeda-beda kan. Silakan, silakan. Ya, jadi si menurutku pribadi ya, ikutken ras bahanta ndai pe kuakap cara rukur, menurutku yang paling penting adalah jangan egois bage ia. Soalna pasti, soalna bagenda, haruslah si pikirkan bahwa orang yang akan melanjutkan kepemimpinan kita akan lebih baik daripada kita. Bage me kuakap ia. Soalna adi si ukurta, aku nge lalap pasti si mejilena, pasti si terus, pasti si jelek-jeleken kari lalap. Janah pe labo siarapken ia menjadi penggantita. E me bage dage. Tapi haruslah kita cara rukur uga nge nina i jenda ndai adalah haruslah kita berpikir bahwa pemimpin yang akan melanjutkan kepemimpinan kita itu pasti akan lebih baik daripada masa kepemimpinan kita. Bage me lah ia. Soalna setiap kepemimpinan pasti berbeda-beda. Jadi gelahna rator ia, janah pe si mehulina kal kari i bas pemimpin si berkelanjutan enda harus nge kita berpikir supaya pemimpin selanjutnya itu yang lebih baik untuk memimpin. Bage me kuakap ia sitik. Banci kata tambah itu, Pak. Pendeta lebe, si nguda lebe. Oke, Kang, ya. Semoga ini. Ya, ya. Si nguda lebe. Oke, arah nina Vikaris ndai positive thinking ya. Ya, ya. Positive thinking, percaya terhadap, ya, pemimpin yang baru. Aku tetap dalam konteks bahwa dahin e, dahin Dibata. Labo dahinta. Jadi pikiren e, bas pikirenta, dahin si man dahinken e, e me dahin Dibata. Ya, maka ketika kita menjadi pemimpin, sikataken bujur man Tuhan, erkiteken tek Ia nandangi kita guna ndahiken dahinNa. Jadi, alu bage, em kuakap si perlu bas pikirenta bahwa memposisiken Dibata menjadi sumber, menjadi si mada dahin. E kuakap si perlu cara rukurta. Nah, makana alu bage, ise ate Dibata dahikensa? Oi. Terserah Dibata bage kin ia. Jadi bicara lain ka pe kita i je, si relaken kalah ya. Nah, bage kin labo, harus sipahami bahwa pemimpin i tengah-tengah gerejanta labo enda pemimpin lako banci ndatken kuasa, tetapi kekuasaan dalam tanda kutip, tetapi pemimpin e harus pemimpin yang melayani. Enda kuakap si banci tambahi kami. E moderator ndai pe ula nungkun-nungkun dingen asa banci itu pengalaman. Jadi, adi kuakap enggo seri pendapat e. Setak nari kal kutambahi, adi menurut kepemimpinan, pemimpin yang baik adalah bagaimana dia mempersiapkan penggantinya. Iya, kaderisasi. Seorang pemimpin dikatakan berhasil apabila setelah dia tidak memimpin lagi, tapi yang menggantikan dia bisa memimpin lebih baik. Jadi, enda kuakap ia, bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur. Guna resa kita i bas nehken persembahenta, i bas kita ngendesken persembahenta, rende kita arah kitab ende-endenta nomor 315, enda kari siendeken bait si pertama ras si peduaken. Ya, i bas nutup PA-nta i bas wari enda, ras ka kita lebe rende arah kitab ende-endenta nomor 329, enda kari siendeken bait si pertama ras si peduaken. Mari sidungi PA Mamrenta, ras-ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas kidus dan hari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bas berngi enda PA Mamre enggo erdalan alu mehuli, melala sikataken bujur man Tuhan. Ras pesan bas Mamre nari kerina, mari sijaga kesehatenta, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Amin.